Предпринимательсен прависене хӳтӗлемелле. Усламшӑн регионсен рейтингӗ ятпа иртнӗ пӗчӗк тата вӑтам предпринимательсен Пӗтӗм Раҫҫейри конференцийӗнче те ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ. Ӗҫе кӳленме шикленмен, хӑйсем ҫине пысӑк яваплӑх илнӗ хастарсен прависене хӳтӗлеме Раҫҫей Президенчӗ пуҫарнипе икӗ ҫул каялла «За бизнес РФ» платформа туса хунӑ. Ӗҫлӗ ҫынсен пуҫарулӑхне пулӑшса пырас енӗпе вӗсен умне тухса тӑракан чӑрмавсене сирме пулӑшассипе Чӑваш Енре ҫине тӑрса ӗҫленине палӑртрӗ Олег Николаев. Ҫавӑнпах ятарлӑ координаци ларӑвне те республикӑра туса хунӑ. Пухӑннисем бизнеса пӑшӑрхантаракан чылай самант ҫинче чарӑнса тӑчӗҫ. Кунта гражданла право, уголовлӑ право ыйтӑвӗсен йышӗнче чикӗ уҫӑмсӑрри те кӗрет. Суд тенкелӗ ҫине те сӑлтавсӑр ларакансем Раҫҫейӗпех тупӑнаҫҫӗ. Конференци вӑхӑтӗнче республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тата «За бизнес РФ» платформа тӗп директорӗ Елена Сидоренко пӗрле килӗштерсе ӗҫлесси пирки калакан килӗшӗве алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Чӑваш Республикинче паян ҫак мероприятине ирттерни пирӗншӗн питӗ лайӑх. Мӗншӗн тесессӗн эпир куратпӑр ӗнтӗ ҫак «За бизнес» организаци федераци шайӗнче ӗҫлекен организаци пирки эпир вӗсен паянхи кун лайӑх практикисене илме пултарӑпӑр. Вӗсем ӗнтӗ хӑйсен енчен пирӗн республикӑра тӗрлӗ ӗҫсем мӗнле пулнине пӑхса, тӗпчесе ӑна Раҫҫей Федерацийӗнче усӑ курма пултарӗҫ. Сӑмах май, паян Чӑваш Енре ал ҫичӗ пин пӗчӗк тата вӑтам предпринимательлӗхӗн субъекчӗсем регистрациленнӗ. Вӑл шутра 14 пинӗшӗ хӑй тӗллӗн ӗҫлекенсем. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.